Йәшлектәге танышыуҙар, осрашыуҙар, таң алдынан йырлашыуҙар, өйгә тиклем оҙатыуҙар. Йәшлегемә ҡайтам әле, бер йырлап уҙам әле. Йөрәгемдең әрнеүҙәре бәлки баҫылыр хәтер. Йәшлегемә ҡайтам әле, бер йырлап уҙам әле. Йөрәгемдең әрнеүҙәре бәлки баҫылыр хәтер. Һөйәм тейеп, көтәм тейеп, әйткән һүҙҙәр ҡабатланмай. Үтте бит ул тиһәләр ҙә, юҡ, йәшлегем онотолмай. Йәшлегемә ҡайтам әле, бер йырлап уҙам әле. Йөрәгемдең әрнеүҙәре бәлки баҫылыр хәтер. Йәшлегемә ҡайтам әле, бер йырлап уҙам әле. Йөрәгемдең әрнеүҙәре бәлки баҫылыр хәтер. Хәйерле иртә! Беҙҙең бәхетле троллейбуста һеҙҙе күреүемә бигерәк тә шатмын. Бәхетле троллейбус? Хм. Улайһа, бирегеҙ миңә бәхетле билет. Рәхим итегеҙ. Ысынлап бәхетле. Нисек килеп сыҡты ул? Әллә һеҙ тылсым эйәһеме? Ниңә оҡшамағанмы әллә? Һеҙ тағы ла хыялдарҙы тормошҡа ашыра беләм тип әйтегеҙ инде. Әлбиттә, ләкин һәр бер кеше үҙенең хыялына лайыҡ булырға тейеш. Нисек ул? Бына бит инде һин юҡҡа ғына иртәндән алып кискә тиклем бына ошо иғландарҙы йәбештереп йөрөмәйһең. Тимәк, һинең ниндәйҙер хыялың бар. Нисек? Ҡайҙан беләһегеҙ ул? Юҡ, һин бит үҙең әйттең, тылсым эйәһенә оҡшағанһығыҙ тип. Әйттең һүҙ. Беҙҙең донъяла тылсым булмай ул. Тимәк, улай булғас, беҙҙең бәхетле троллейбуста һиңә һуңғы туҡталышҡа тиклем барырға тура килә инде. Килеп сыҡмаҫ. Минең күпме иғландарым бар. Бөтәһен дә кискә тиклем йәбештереп бөтөр кәрәк. Йәшлегемә ҡайтам әле, бер йырлап уҙам әле. Йөрәгемдең әрнеүҙәре бәлки баҫылыр хәтер. Йәшлегемә ҡайтам әле, бер йырлап уҙам әле. Йөрәгемдең әрнеүҙәре бәлки баҫылыр хәтер. Йөрәгемдең әрнеүҙәре бәлки баҫылыр хәтер. Йәшлегемә ҡайтам әле.